Mi nombre es Agustín Baena, soy dueño de Fogata Village. Como dueño de Fogata Village, estamos promoviendo el buen comer, la comida de alta calidad, con aromas de campo y una mezcla de productos orgánicos. En la comunidad llevamos viviendo unos 17 años, con el negocio hace 9 años. Tiempos difíciles, naturalmente, hasta que hemos recibido apoyo de las organizaciones como Resurrection Project, Mujeres Latinas en Acción, ahora Great Pilsen y el portal de Pilsen ahora. Tener un negocio propio con comida más de calidad, generar empleo para otros y para mí mismo, naturalmente, contribuir a esta economía de este país. Bueno, soy chef de corazón, tengo 25 años cocinando. Creamos un menú de diferentes tipos de comida, como comida italiana, comida mexicana, comida orgánica. Creo que adquirimos un buen sazón con aromas de campo y la mezcla de los productos orgánicos. Pilsen es muy importante, tiene cultura, tiene arte. Llevo 17 años viviendo aquí, me siento a gusto, ha cambiado bastante para bien, pues con las organizaciones trabajando en comunidad. Es muy importante Pilsen, amo Pilsen. Que se vayan pensando que llegaron a un lugar que refresca tus memorias, trae tus recuerdos, que ponen en tu mesa o en tu paladar el sazón de la comida casera y aromas de campo, productos orgánicos, en fin. Coman a gusto, que se sientan felices de haber estado en un lugar agradable, que comieron comida saludable, que se vayan felices y que regresen.